manaña maskamurankichu. Y a su nombre. Jesús nillay, kuyawan, kay mundolla waqachkan. Jesús nillay, kuyawan, kay mundolla waqachkan. Kutimuspa pusaqkuptin, manaña maskamurankichu. Aleluya, Rey Dios. Pusaqkuptin, manaña maskamurankichu. Muchas gracias, siervos, pastores. Yo sé que el Señor waqaychaykuwaranchik hasta kay punchawkama. Y a su nombre, y a su nombre, hermanos. Jesús nillay, kuyawan, kay mundolla waqachkanki. Jesús nillay, kuyawan, kay mundolla waqachkanki. Kutimuspa pusaqkuptin, manaña maskamurankichu. Kutimuspa pusaqkuptin, manaña maskamurankichu. Mana nunca waqana punchawman. Jesús nillay, kuyawan, kay mundolla waqachkanki. Jesús nillay, kuyawan, kay mundolla waqachkanki. Kutimuspa pusaqkuptin, manaña maskamurankichu. Kutimuspa pusaqkuptin, manaña maskamurankichu. Y a su nombre, y a su nombre. Makichanchikta huqariykuspanchik nichwanchik gracias nispa. Hermanoykuna, kaqaya pastorkunata qawaykunkichik. Kaqaya punta michiqkunata qawaykunchik puntanchikpi. Paykunam riki ñuqanchikpaq orakuraku. Pastor pasadokuna, amaya hukmanyasqa sintikuychu. Amaya qillasqa tarikuychu. Amaya sintikuychu carizbajo. Manaña qayaykusqa kaspaykichu, no. Sino queqa Diosqa riqsinmi trabajoykita, Diosqa yachanmi rurasqaykita. Hinaptinqa huk punchaw niwasun Señorninchikqa, amay hukmanyaychu papá, ruwasqaykita riqsinim nispa. Padre, gracias te damos, gracias por esta tarde, por estas familias, por este siervo del Señor que han pasado, que han sido los primeros. Pero Señor, tú mismo, dale fuerza y tú mismo, Señor, dale más ánimo, porque tú eres el único que nos puedes dar la fuerza, Señor. En el nombre de Jesús te agradecemos, en el nombre del Padre y del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Para recibir mi corona, para recibir mi ropa blanca. Estoy siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a mi Cristo para recibir mi corona, para recibir mi ropa blanca. Entrando cielo mi usari, llegando cielo mi usari, solo con Cristo mi usari, solo con Cristo mi usari. Kananmi algo sucedenqa, hermano. Durante kay fiesta, hermanos, papanchik obrata rurayta qallaykunqa. Ama qipapi warmi waqachkaychu. Joven ama desesperado purichkaychu. Diospam Tayta Diospa atiyninqa qamuchkan. Diospa consuelonmi qamuchkan qamkunawan. Jesusnillayta qatichkani, Salvaqnillayta servichkani, quri coronayta, yuraq pachallayta chaskinaypaq. Santo Dios, Jesusnillayta qatichkani, Salvaqnillayta servichkani, quri coronayta, yuraq pachallayta chakinaypaq. Aleluya, hermanos. No has venido en vano. Dios te está llamando. Ahora, hermano, Dios va a tocar tu corazón. Quiero que te goces. Quiero que abres tu corazón, hermano. Y gloria a Dios. Gloria a Dios. Gracias, Señor. Gracias, papá. Papanchikmanmi, hermanos, kay tuta alabaykunki kusikuywan. Paqarinmi hamuchkan huk premio qampa. Wakcha warmi, wakcha joven. Hamuchkanmi, papá, consueloyki. Amam kaykunawan hukmanyasqa kachkankichu. Kay tutam, hermano, correna kaptin corremunki. Waqana kaptin waqanki. Papanchikta ruegakuyta qallaykuy. Ama papá kayna kaychu duro sunqu. Qawaripas tukurinqa. Kuyakuyayqa chinkarinqa. Ima watachu kayllay wataqa. Ima killachu kay killa. Kuyakuyaypas tukurunqa. Yachaynillaypas chinkarinqa. Papito lindo papachaykuway Dios. Pastormantachu rimaranki. Obreropa contranpichu parlaranki. Presbiteropa contranpichu pinsaranki, rimaranki. Qapariy orakuy maskay. Cultomantachu asiriranki. Manachu promesaykita cumpliranki. Deshonra hinachu kachkanki. Despreciable hinachu Diospa puntanpi kachkanki. Pampachaykullaway, bayllaykullaway, limpiaykullaway niwaq. Gracias, papito lindo. Palabrallaykimanta. Wawaykunata yanapay, churikikunata ayuday. Vidanta mayllay, sunqunta mayllay. Yanapay, Señor, allin kanankupaq. Perdonaykuy huchankuta. Gracias, Dios. Levanta tu mano, qaparia. Promete. Manañach kunanmanta nunca más. Contraykipi sayarisaqñachu. Ni munasqayman hinañachu ruwasaq. Kay ñawillaymi taytay piñachisunki. Kay sunqullaymi Diosllay rabiachisunki. Imaykamacha taytallay piñachisunki. Imaykamacha Diosnillay rabiachisayki. Gracias, papito lindo. Gracias. Cambiaykuruwayku ya papá chayna kasupiqa. Mayllaykuruwayku chayna kasupiqa. Algo diferente ruwaykuruwayku papá. Tiempoykipi aprovechasaqku. Vidaykupi cambiaykuwayku. Sunquykupi cambiaykuwayku. Gracias, papito lindo. Gracias, Señor. Qamman kachun taytallayku. Gracias, Señor. Qamman kachun gloria y alabanza. Chiqap Dios. Yanapayku kay qunquriqkunata. Ayudaykuy hatunpi. Pampachaykuspayki yanapaykuy paykunata, Dios mío. Aleluya. Levanta tu mano hacia arriba, niykusun. Gracias, Señor. Perdonaykuway, mayllaykuway. Kunanchik corregikuykusaq, kunanchik cambiaykusaq vidaytapas. Gracias, papá. En el nombre de Jesús. Amén. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Sayariykurusun, papá, mamá.